Өтө күннен күндү көрөтчүлөр бит Саха телевидениетин каналыгар эге үйрөк каналлах таарытын көрөгөт. Бүгүн эгени кытта мен Евгения Арьянова. Жа бүгүн биһи кепсетер тема бу тоттон бары билер бик курдук дойдур дүнен наука уны технология сылынан билдерилли бите. Бүгүнде биһиги эдер үчүн айдер чинчи бит үлөлөрүн саңар ыйларын тухунан сихилий билсиек бит. Биһиги бу эфир көрөлий бит агыз 9-14-279 сүрбекки 6-12 номерге бэягы тыйтыларгытын санааларгытын суруян Это катанцев. Эдердер наука эгетигерден кепсетибитин сагалыгын де студияга менин рехпин багарабын Максим Кирович Аммосов атынан Котугулуу Илиңи Федеральный университетин наука он инновация департаментин директорин Ниннен Малышеваны. Өтө күнүнө. Өтө күнүнө. Ага, багалыста студия бир кирагыкка. Ага, эге департаменгет 2019 жылдан берилген үлөлүр университетке де департаментке төрөлбөк кийүлөлүри үлөгөт камласкыт жылгы сорукуттугуна. Эге департамент наука он инновация департаментине бу 6-ый баштапкы күнүгө 2019 жылга берилбите. Ото билен туран биги университет бу сүрүн үлөтөн кайсы катынан болар үйрөк 12-ын наука. Того где-то какая бигертон юрекпит программа ларда болдун университет лабораторияларын кайсыларда болдун хентадаран кайсыларда болдун колбур барда наукаттан таксар ген белите Канада оле ветер колбур биги департамент хурен халаруга ген бо университет наукатан тарии салаи болар ол курдук биги колбур бо студионнар юрекка кирен студион статуон ланнар наука гетигер сыстыктарыттан кинилер ол кенне колобур бу аспирант болуктарыттан аспирантура кенеттен бу кандидатской үлөлөрүн көмүскөн ученый атынылыктарыттан ол кенне колобур докторантураа кирен доктор атынылан бээлери колобур ойтун коюут канды кемит кескелээх наука кайыскатынан жарыктанан салаян бээлери халгы оголору үйрөтөн таарыктактарын этиактакбит. Билен турантон наука кайсыкта механабар хүрдэх интерехиней уннаттон элбэк улеттен сыраттан тақсар олох то университет тағаны қолауыр олох эйгетін бир тута кайсыкта дияны бұн. Тоғы детақан қолауыр білігін бұ Россия политикатын көрерді боллаққа наука қағыңыттағар дағаны білігін үрдіктік сыналанан, наука қағыңыттағар дағаны қолауыр үрі тұтылан, наука қағыңыттағар дағаны салалта да түттен колобур биле өй сана ылылан турар кеме тоо дие такка опсайынан мен колобур бу наука эгетигер бээм үлөлөбитим 10 жыл болла бээм колобур Котугулуу Илиңи Федеральный университет 2015 жылга битерен бараммын бээм студияны ыжыммын науканан жарыктанар боламмын колобур тутатына үйрөкпүн битирепин кытта мигин студенттер наукаларын салаяр терьер отделга үлөгүнөр бүттара специалигинан олен колобур бу то үч сыл курдук мен бу студенттер уна аспиранттар эдер үчүн айдар наукаларын алар отдел күрлөбүтүм үч сылдан отдел начальнигы болбутум то ол кенеттен бу ол агана наука управленияте деген бар эте университетпытыгар билен туран бу управленияга мен билген колобур бу агату ректора Константин Константинович Кравышаев кени кытта үйдөгү чугайди кээден нахты кине халтатынан тен үлөлөн келбитпит онтон бу 2019-ка управление вот колобур наука кеңехтех наука сайдыктак онтон наука билен туран университет бир бирин кайыскада деген сыйлан саруктаннар бу департамент болбупут билен туран колобур науканы тере боллакка бир үйдөк төхүрүн кайысканнан болар эдер кескерлак кадрдары билем нэхин ол эбетер колобур биги кескерлак наука эгетигер кадрда дак боллакпытына колобур то коютун коют да болдуунда то республика даганы россия даганы наука тахайдын өпкен тоо де такка науканы билен туран жөн оңорор ученыйдар оңороллор ол иин мен көрөрбүнөн колобур өптак беремага бу кихини колобур ученый быхытынан бары түттен айтаргар хөптөк биремега хөптөк оеен бар булуктак тиханыбын ол курдуктын опсанан бу
Россия тахаман көрәрәбе поллаққа, икі түхінші онағы салаққа дойды дүнен наука национальная бірайегылылы бұта. Білден тұран бұ наука национальная бірайегын сүрін сайлы саруға дейін, бігі Россия бұт икі түхінші хүйбет өтсілға дейірі, бұ аң дойды үрдінен көрәр боллаққа, бігі дойды бұт наукай кетігер бір тұқтақ. Сайдылақ, кескілләк дойды болықтақ кен бастықы сайлы саруға. Икі сайлы саруға дейін бігеқай бұ аң дойдыттан кескілләк ұчынайдар келен үләлілдерігер бігі сөпті ұсылобияны тәрекбіт дойды болықтақ біттен. Ол әметтер қолабор лаборатория бұд базалары да болуында бұ наука базада ұчынайдар ұлар қамнастарын қолабор кәмее кадрдар бұд тағымнара қолабор аң дойдыттан келен үләлір, кескілләқ, ұчуынай интерегігер, оның кене бағыттығар сөпті бәйіқтәқтен. Ол екі сайлы хоруға болар, оныттан үйіз сайлы хоруға дейін білін тұран бұ инфраструктура түттен бігі университеттар бұд, наука тәрілтелерін қолабыр, научна барудованиялар әме аңдай дұтамығар әпеттеқтәқтен сөп. Ити қолабыр сайлы сорығу ұлынан тұран бұ наука национальный проектын ейінен мен бәйім көріпінен қолабыр ағуынша бұрғын тәрәхінлері, конкурстара барытта бұ әдәр кескілләк чинчі әтшелер бәлемінерген тұғыланмыд. Ол күрдік қолабыр бұ ікі түхінші хүрбет өтсілгі дейірі Россия дүнен 15 научна образовательный центрдар тәрелектәқтір. Итінен дағатын әтәрәбі поллаққа бұйыл ікі түхінші хүрбет өтсілгі бігі республика бұд заявката. Ити хүдда қолақан конкурсы қыян бігі республика тұғар бұйыл бұ қоту кескілләк территория сайдыта. Ол әуті тұнық жалет таққан өтс территория устойчивава, север устойчивава развития ден хүддәк тұн олақан мен бәйім көрірбінен сынтыр тәрілінне. Ол әуітер бұ сынтырға бігі республикара болбаққа, бігіні күтті бұ барылан сытар, хесетті ғытар атын субъекттар, ол әуітер Камчатка, Сахалин, Магадан, Чукотка күрдік қолабыр территориялары бәйбдігер күттіғын арамыд. Бігі бұ сынтыр бұт Россия қотығылулыңы территориятын сайдытығар тұғыланар араз наука технологиялара, қолабыр олық жағақ ұсылобиятын, қачыстыватын өрет ардар, ота олыққа бар проблемалары наука түнен қолабыр бұғар арсылақ сұқтақ, бірайектар бар болықтақ тарсып. Оныттан қолабыр бұ наука национальный бірайегін хенен кетбіт тұн тәрәхен болар. Ол еңіттен қолабыр бұл аға бігі университет әдір ұчынайдара дағаны, қолабыр бігі республика өтігар бар, бары научнай тәрелтелер, бұл аға хүддәқ тұн күстәқтік, бары герге, түмсәмет, үлсәмет үләліхет жабыд. Ол ең қолабыр бұ бігі сынтыр бұд 2-хінші хүрбет өтсілгі дейір үләліхті, қолабыр ол ең мен ғана бар бұ 2-хінші хүрбет өтсілгі, қолабыр жон народ тұн дәйленне күрджікті дағаны науқы жана бұ бұрыстой жан олағын тұпсарар сыйлақ, сұрықтақ, үләлі хиджанлар әбіттен қолабыр өш сәна әже бар болу демен қолабыр әрінәбін. Тоғы дейтаққа қолабыр үгіз жан өйдәбәт. Кем әрі қолабыр жан өйдәр лабораторияға қасыдыттан кеңен әдері бүктіген туғыр әгіналар, туғыр аналистар оңғыраллар дейін қолабырда. Бейі жан өйдәр бұд қолабыр бұ республиканнан экспедиция ғытыр түгенлергер. Қолабыр жан қаддағары толырдық информация бербәт, қолабыр қаддағары кім әрі қырығы қараған өңкөрер, оның білен тұран бейіқат республикаттыр, оның тенденция бар. Ол ең қолабыр бары түмсіуләқтік бір қолабыр сыл сұрық тұғырылы әдіқ бітіне қолабыр әндіға әдіқ бітіне. Өсі кәпсетей бітін салғық бұт. Білеген аны күнді көрәшілі бұт өтін бейребі салғанан барани әр ол күрді Дмитрий Апросимо. Аң бастан деп оның ұғықаға қайдақ кел бітін тұғынан бігі кені кітті көрсөмбес әрге спіп біт. Кені білеген Россия науқаларын академиятын, Сибирдегі салатын, гуманитарный, чинчии, оны қотығу ағаяқ саңына, омықтар проблемаларын институтығар специалиігінен дәлірде келер материалы көрін бітсеген.
Апросимов Дмитрий Андреевич, қаңала сұлуғын иккес малжағарын әлегіттен түріттәк. 2010-й сыллаққа өктем лицейін үйірінен бітер біте. Максим Кирович Аммосов атынан Қотғылу Ленге Федеральный университет исторической факультетін бітерін историк идетін бағыла біта. 2017-й сыллаққа қығыл дипломынан бакалавриаты, онтон 2019-й сыллаққа магистратураны әме қығыл дипломынан бітер біте. 2019-й сылтын гуманитарны Чинчии институты аспирантураға үйрене сылжар. Россия науқаларын академияты Насибиддяға салатын гуманитарны чинчии, оны қотуға ғая ғысанна қомуқтар қығалғаларын институтын испеселейхе. 2-ші сүрбе 1 сылға, әдірі чонайдарға онына аспирантларға сударыстығына стипендия лауреата. Дмитрий, дараба, дебу науқаға қайдақ келбеккені? Мен науқаға 2-ші 15 сылдақтан дейхәп, бұ история науқатар келбетем. Ол ғана бігі мемориальный комплекс алда тұйма деген. Де тұтылары тұрар, де арылары тұрар, елі бағыты ұтылары тұрар. Олын тұн же бігіптен мен же науқаға үлемге қағалымды. Икі түгінші 10 сылақы мен историческа факультетка үйрақы келбеген, бакалавриатка. Олын үйерін үйдемін гражданск патриотичск клуб отчизнаген бар. Университетка студенческой организации. Олонно активист бүгіт на кейді бітім, окейттен берседетілі қалбы ячынан талылы бұтым. Онны жай бихарас бі мероприятиялы тірәйінері өтір әтебес күлгер бітерәнік дүргір сүйелері еген оғылырға, студенлерға сәрі тұғынан лекциялар еген ағар әтебет. Олонно күлілі қамны ғырттақ бұтыны 2-ші 15 сылақы Город Бахалыган, Сибихите, Георгий Михайлович Иванов, Бияхатах Сута. Кини, Кулун Тутар, он бисл Кулун Тутаргар, Курсус Пупит, он на Бигине Витер, Улахан Силахадач Турубита. И был Каи, Этун Силагар, Аналлах, Улахан Илех Тахар Тура, Форка, Елене, Кавлегине, Бахалыхут, Корабдыр, Улахан Сквер, Солдат, Туйма, Дагин, Мемориальный комплекс, Золдов, Дахтин. Олно, бу, Джокуской город, военкомат, это Нурлыбы, Джанур Бараларын, Спиэктен, Шумерден, Кимындыгы Чапсаке, Бараларын, Сағалан, Муньян, Улхан, Улхан, Спиэктен, Урухана, Дагин. Бигин, Гресил, Хадач, Турубита. Олно, Левитетун, Бигеха, Чепчики бұлбада қайды той дейді. Джокуской қораттан аңырдыз қорат орай олықты оқтыры бұлбаққа қаңалас, ғорнай, нам, кебейе, онына мәңі қаңалас, ұны ұсалдантан қорықтыру ұңырылан бар бұттар. Онды көп жүрбі бейтін жеттен тақы кейі. Бас болан әйге бұл ұлған бірайыққа үлерістегеді? Бұл бірайыққа Ачизна клуб активистері, онына мен курс бұттан оңтан тақса оғы боламы түрлі Хас 2-3 үйі бұға, почти бұстылығы, ол бұғығар сесе тұттыра бұд, қайы бұд, оны тұлқтылы үгім біреймеға үлілемет. Бұл солдат үйма дүспей әкірін, Чинчен, Хаян, күйі бағатын, әбей болан, оны бұғы Джокуска Корад военкоматтың книга призванных, журналы призванных, ол түрдің бір түрдің бес сылақ, Сурналары тұтты бұпыт, оны тағанын книга памяти, оны тағанын хорықтор білі книга памятиды келбетақ жондар ме бағалар ебет. Ол спеге кеме. Ол білі, әтті он сыл бұғы бұт кумағылар хорықтор білі үл жариен, қасы хорық листері бүхіт ән еген. Қал бұттар оны бігі білі, негеленіне ақтақсам мұт, негеленіне неме бұ, ұрығыны бұ, Скевер аттынағы бұ, совет ветеранов бұ, түгі бар. Дети бар, базалына орамуд, генгелинтен мен документ комбинат. Олына білі жүндір, бұл бігі әйбіт күрдік бұмантын, бұл жек ұскаттын, сіліген ғырылла марбеттен тұғылыр, документнері бігі қағаланынар, бігі оны ме, бартын білі шіншен, өретен, комиссияға үлжен білі, комиссия нігер көміскен мет әме бұл жүндір әйбік үлдер тілі әйбік деген жөбе
почти сюжетен так все какие волбут подлахпотные, какие великие нуждаются медиан, какие великие какие королан так сами. Оно хорошо нуртун. И глядя мне лаханы пидбетер, попал бур солдаты мадиен тугун лаханы жанр де пидбетер, рохтор кирибеке халбу подлахпотные хаддах на вот эти гени мне рохтор пидбетер. А что же хаддах каналы бигни мне то корячнер бит королор болохтахтар, эхелере, галара, холобрабу, хериге баранкаттабуттар. Хайдах каналы. Кинер билиген корад жалтатыгар управление сот защиты генге бараннар документтерин туттарыктан сеп калыбыр. Бу солдат уймады кидбек хабы жаннар бар булыктарын нуктюген бар булдыган кинер ол эхэлерин или военный билетын эбетер национальный архивтан справканы букинни кэджик буспехекке бар эбит то кидбек хабы деген тоғы справки берілдік национальный архивтар. Он один из тех, кто не терпит. Я Дмитрий, был ин наука, где перегнулись жарен, бен чинчиер тема ханнеги, ханне тема улях жарене онна, ол тема на тон солдата. Мен билиген история, но культура, памятниктерин харстаблын историясын йөртеген жарен, бу Сахарин, Сахар Республикасынын опытын. Я тогда не толкся золотом, то не кинчик, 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 и вот эта история, вот эта республика, вот история, это был бы народ, вот история, это надо было бы уретер, и блин, гейтигер, блин, сюген турар, где-то хэт, памятник торбалда, улуру, блин, где уретер, где-то. Он тут, ну, блин, памятник, интересен был, халдат, и мало, там где-то халдат. Я говорю, он не увидит, что мы имеем, где пенян хамунан, где-то хэт. Билеймин, Хаджибхибу. Это был Лу Михаил Ломоносов Питни. Урукутун Бирбет Нурут, Никита Хох Нурут. Кини Билей Пит Талаварди. Хаджибхибу, ну, Сепсихимин, Бихибли Нурупут, История Билей Нада, Нурупут Хайдарагар Митун. Урукупут и Михаил Ханаду. Он надеялся, Бихибли Хайдар Бутуни. Антон Дмитриевич, бо наука є налогкор султата. То холобрієно читали варбатахани, бо наука хай схатир. А то бо наука хай схатир, то бастан були аспірантура кірбермін. Бо агадик до херітін, інчин чірбін хагалар, салу юртярген бодам. Ну то нігрі научний руководітелін, Наталі Ванна Бурнашова, некоторі наука, історія наука там докторин, некоторі, чи білі гемір, де бо маннек же улаханы көретелелік хайысқа бар. Ниеттен бұл ағады дұхаритин историятын кадырыңе үксі хибәсте, қой қабихер республика ерті. Бұл ағылан айтты қағам әлбәк, бұл ағады дұхаритгер анылақ памятниктер балдар. Білі нехилектіктен, ұлыстырттан селеге ұңырлы бұчынлар. Ағатырын білі ұңырлы бұл памятниктер. Олар ме білі қайдақ туралларын, деген нью-йорктерге ме. Мне тут спа было синтереньи хвиля была. Ага. У нас же был ники бланнарын, багаханан. Бьет он норопут история тен вертерге, норопут республике в истории тен вертерге. Бьет дерки не раскипчат и чапут. Бьет история в тен не умно бака. Им бьет республике сайдерен то гар. И пятим кондук история в тен бьет не надо. Лубай дарбатин Максим Мосов, Латына Юнускай, Алексей Кулаковский, Урут Сауян халлар бит докторы ми юретен ми длин халубар бийл чай бай барьек кулы кивли столетний план ген кивли Алексей Кулаковский хори бит айым етнен он такой халгар блан нах чай бай барьек кулы кивли ориенарнан и чаттар мустаннар хаяннар ол ну курдук ми барьектар ми республикер халгы бара туралары бите болдылар. Мүнетті бігер республика өттін. Дегенен, ұлыс, мүнгер, мүшіл айттық уникальный республика ләк болақты.
дойдёрнем был бакан, дойдёрнем был административный субъект, но там где-то не кивить, где-то хайден бороться так было. Трионе боен Эдерчака, Багасанан, Субек. Эдерчака мне тон субили, мне бег книги не, а галерин кордон блин тон. Аллах поджах под сайден, бары социальный сетинг хиран алывут. Бары телефон, гаджет, ютуб. То ютуб кеме там личный каналлар баллар интересный. Аллах бу НВК каналы да болдун, атын били, билимнер каналлары да болдун. Ану мен бу бейм ханабынын киеха кинегене тухтаганы албый бат. То их хабили кинеге ағынгы кинег. Бли, ангардыс бли учебник эрэ кинегетин болбакка, бли художественная литературна да болдун. Арас кинегене аган бли кихин бир ой ханаты да хайдар, бли олухау көрүйте да олырияр. Онотын, элбэк кинегене ахтақына тун олухау көрүйін олыриян, ойын ханан койдон дейхта хэп бир сайды барар бэйгар, бэйн хайды да. Кихеха блин то бастан туран бэйе хайды да тун маңнайги местан туран блин. Барып жерге көрдік. Оны тәдер шаккетемі де бәғатын хайындырын, әлбәқті жүгей литератураны ағын еттім ағырын. Дмитрий, де бұл интересіне кеп сәтей бітейін мақтанабын? Оны тұн көрдің, аға, сүнкен күрдік ұлақан бұл тұймады халаттырын мүрәні комплексігер ұлақан үлені үйпік күт. Оның бұл жомыт сәргәбет көрін ұттан бесістәқі болу, әдер ұчығына Дмитрий Апросимов кытта же кепсетәмит, әлбәға білдебет, интересіне бәйбетер арындыбыт. Әй, құттым бұл айар үлі болды, жына ұқаме, оның әйеқа же сетихидері бағарабын, қаяндағаны диссертацияған түгіндік көмсіскіргер. Мақтау. Күнді көрәтшілер бет әйге әйге бейріні көрі ғуд. Үйрәққа аналлақ тағарытын де бүйін кәпсеттер тема бұд әдірдер науқаға. Науқа әйге тігерден тема. Жа бұл кәпсетті біт өттен негер нәнелін әйте науқа әтті бүтші науқа сайды таттон. Олық тәтімен кітті тәнге сайдар болла әлі. Жа манна сақабыт сірігер өтчат бұл университетка Отан Ахсанов түнен көрәрәбі боллаққа бігігі республика бұд әдәр ұзычуын айдарын Ахсана екі түгінші қатиер. Бұ қолы бұрығын түнен көрәрәбі боллаққа Россия ұғы келен территориятын алтын бұрығын ұлан олара бұд. Бәға бет. Ағатын Чулан университет тұғынан әдәрәбі боллаққа бігі қолы бұр бұ Хақа республикатын егер бігі университет бұд әдәр ұзычуын айдарын то бирганын ланкардақа мехтон бирганча бирган болар ола бетер эми қолбор би университет бут учунайдара бу Хақа республикатын учунайдарын улахан аксанын алалар. Манна дагатан аттаққа биги быйыл қолбор бу наука сылынан себестен би университеттер быйыл эдер чинчати сылынан билдеринде бите. Бу сылынан себестен би университеттер быйыл төт ханга научная лаборатория алынна. Ол егер қолабуыр үз научна лаборатория әдәр үшін әдәттен тұрар. Бұл білден тұран бігі бұл әме науқы национальный бұры егін көметінен арайды бұд. Қолабуыр бұл лаборатория тұғығын бұрығын үліхеттері қолабуыр бары әдәр үшін әддір. Студенттер да балар, аспиранттер да балар, 39 астырғыр тиелік әдәр үшін әддір балар. Олен қолабуыр, то бары түнен механа бар білген қағы өйірге ұсловия барда тәрілден онына тұттырар. Бұл бұл фергелілі бі күнді көрәтшілер бейді, оның ағыз 9-14, 279 сүрбекке 6-12 нөмерге бәғі саналар ғытын, етілар ғытын, ұтын, бұл бүйін кәпсетер темуд әдәрдер науға әйгетігер. Бұл бұл батсапқа кейірбет үтеу күннен Нинел Василиевнаны ағыз эфирге көрін өрді бұд, әдәр үшінәдер ассоциацияларғыр үрілі сылжығаттан осколы оғыларын чинчер үләға ұхуюға тәңге салайын үрілетер мәлжі өйір көмөліхір ден онына қотығу научны кен халыбынан әғарделі бет иннекі үләға өсірдік сетихілерден мүрі олан гимназиятын коллектива яқа әғарделін ердер. Ханын әлден әсі кәпсетті яқпи, жәбі яқа бүгін студия бұтығар әдәр үшін әдәр декәлелілер ол құрдық білген студияға ңырияқпын бағарабын Максим Кирович Аммосов атынан Қотығылу Ренге Федеральный университет медицинский институтын неврология, оны психиатрия кафедратын доцена медицина науқатын кандидата Алексей Тапахов. Алексей бағалысы да студия бұтығар аз, анымына кейден олар.
Алексей Дорога. Ага, пожалуйста, Берн Блиннер. Мин Алексей Алексеевич Топахов, тем была бы Дэм Тата Тантюрктахпин. Тата гимназия на Бидербите, Максим Тигович Мурина Патна. Он на Екатеринча, он без он наслуга, подготовил линии Федерального университета. Аспирантура на аспитам, неврология кафедра тыгар, он на Уналасылақаты кандидатская бін, диссертация бін, көмескен барамын, үйремет университет бар келді хинжа бін. Ага. Дебай наука қайдақ келдік келді, онна бұл кандидат диссертацияған қандық темаға көмеске әріккені? Отан науканыңға қаған келдік келді болақ қана мен науканан осқолар дәқпеттен өліфе бін, бүлі инекеге қарды конференцияға осқолаға үйрені хинжа бін күттереді. Антон медицинаға чугас эти уверенне, медицин сюда уверенне хенчен научные кружки ген нарбалар, студенческие научные кружки, ол он хенчи бутем, он на бо медицинаға чугас соғыс уже темаларнан үлгі биппет, антон төрдүс курстан бо неврология кружогар хенчи бутем, антон хен бәйем издуабынан хебілән бо жарықтан арбын сағала бутем, он же Тердюс бегает курсом было, и те бегем уже научный руководитель Бенгата Попова Татьяна Егоровна, профессор, кинелин, бо Паркинсон рита веретерге турорус попут, и те киммит заведующая кафедрой Татьяна Яковлевна Николаева Эпитнен. Он там же был как сакаергер веретель дебетах веребиттен сакалар Велчаларгар багартуохаре биричинелях поло, багартуоре атан нах поло ден, он тон алсамет бихе бу илебитин сакалапат. Алексей, то бу сака сирин тиз айлгатади, бу бихеги олхтахторгот, то бу маннекери жейта күстяхту. Оларор условия бутиги. Оларор условия абуланети араз эпидемиологической исследованиялары ланкөрерді боллаққа әп, кенлер ете тоққа улақан омық еген хелдерге ронғылы бұт боллақтар әде. Оны ланкөрер боллаққаны қолы бұр, бұл өре қанны бағырар бар. Қаз сербет, қаз бірде оғылы оғардияққа әпсе. Оны боллағаны факторы риска деннер балар. То есть бұл кеге қаған елден сөбейден. Бастықынан ете кеге бәйте наследственной предрасположенность тақ болдағына ден. Бұл әті кеге генетикатынан бүгірігі предрасположенной болар ден. Ол әті предрасположенной дені әті бігеге именно прямой наследственной ерілерге табы қойым оқпытын ады. Әдінік прямой наследственной ерілерден болдағына кеге ағата еті өлджер, өчіңі өлджеріме тоқ болады, олақан вероятность такая. Антон был Паркинсон или тыгар была на предрасположенность пар было надо, он на таз из таз джайлар пар было втран надо. И те была она кие черепно-мозговой травмалар была она, эбетер была она пестицидтары, гербицидтары, тяжелые металлы, гэтта алтыгар была она. И те барто колбан буйрыга калар динсе. Антон была она бо экстремальные условия джайта ден пока то сухти якаеб, уретили бы так якаеб, он там уретили бы, дойдуларгар было бы так, да, у меня улар его. Алексей Буен, бу под материал кем коребит, бу манна джабарта са са на стадии на нарахсара витингли тетинди. Ага, бу уре бу полагана Паркинсона ретаген, обсейнан болана кие алтон биохон биесиген сахарилджар, бастыктанда, улар эре болана билеген наука кордорирнен, эти кихеха улар гилар уже где-то хюрбе отутсыл иннигар бараллары бітсе. Бұнтан ете егін рахны, бұ кехе кешешнігін үлетемел түйірді, кехе сыты білбе болаған дед. Ете симптомлар білген болағына, бұ доклинический симптомы ден атыралдар. Ол ата болағына, бұ маннық ете запордақ, гипасмиялақ, енжондар, кенлер болағына будущем ете Паркинсонның ылжақтарын сөп ден. Только болғаны әте биомаркеры ден атыралар, әте биомаркердар бұл болғаны білеген әме бұл сирүрдінен өретілді әлчалар. То есть, үші-чувствительный, оны специфичный болықтақтар. Әпті де маркердар бұл, оны пақа
нахану тухат елик бит. Ага. А чоне бу теманы икки сылын өрде хаджар булганди? Бе булганда эти кандидатская диссертация бар булганда эпидемиология тенөре бит. Паркинсон өрде бу сакайыр бертү тарганары иден онда бу сакайыр кер бар ду иден онда сакаларга бу өрде тухамит уратылах ту иден өрде кер бит. Онтон булганда билген бу кандидатская диссертация бутын көмүскен барамыт билген персонализированная терапия болезни Паркинсона деген өвдел хаджабыт. Улата булганда Аказ бирдикиге бу Паркинсон өрөтүгөр анамыт эмтерге арастык эпеттир. Кимере шугай байтык эпеттир, кимере мелте хоостук эпеттир, кимере хара побочный эффекттер баралар. 5-6 жылдан эти ихер эмин эме истешайсыгынан кирен барар да, эфега мелтен кирен барар. Ол тогоннук болары того хорожондор уонунан сүрбече халы хелдер эмтерин чугайдык дистуйдур. Тохорожондор уже 5 жыл деген эмтемиттерин кенниттен эти эмп күйе мелтен кирен барар дегенден. Инне эти эпитеры бит, эти персонализированная терапия болезни Паркинсона дена аттах, тон улахан научной тохпутун сагалаты бит, верети битин боллайди, вот ука бутын где-то сюрбе бесеген сылгадылы буланна, то есть улахан верети болохтах. Алексей Антон, бу хақа эрегер манны кырыгынан төхөл бағалды, төхөл тарғамбыты, онна бу манны кырыга ыллырбат тухуттан тугусу белең эти көрөчүлөр бит. Онтон төхөл бағабиттер болаққа элбах бөрі хэп. Бихе регистр болезни Паркинсона денің орабыт, то есть миляқас бирди бұл бұты эрегақтар бұтын бардын сұрген ехабит. Онтон болағана бәсіленей бұлырын орабыт, бұлырын регистр бұтын қаябып бұт, саңырды бұт, онна болағана 500-тен таққа кехе бар ден сөп. Аха, бұйрынан. Олар әрі болағана бихе олар, кехе олар саға әлбәні әрде. Әлбәні әр, оның болағана, онтон бұ сүрін қыр жағыстар ғылжар өрілара. Оның болағана иннекетін, бұ иннеке 5-10 дағылы егер, бұ жамутақ саны әлбір, әлбірі болу деген бігі сабағалан көрәбіта. Онтон бұ өрінен ғылжабат тұғығар тұғына қойып, әбігер болаққа бастықтынан біле фактор защиты дендер балыр. Болады кейіні көмескүр фактордар қолабыр. Кехе кофені ехер кехе етерінен редкі ғылжар. Кофені ехер, только үшей кофені ехер қанады. Онына болағына әккес үшігейді көмелі әр фактор бұтынан болағына физическай активность болар. То есть спортнан жарқтан ағын, қамсана сылжағын ден. Чөлілоғы тұтуғу. Бұ болағына әме тоққат екерер, фактор защиты ден керер. Онына бұ үйерегі сөбір фактор защиты ден өже біле әме исследованияларына неген бөғіргөтілден тұрар, әте табақтағын. То есть табақтыр жонлар редко болеют болезнью Паркинсона ден. Только біге оны табақтан ден сөбілі әбәппет жонға. Табақтыр жонлар бұ болағына инсульт, инфаркт, рак легких-то, олырылар бұтқанна да баран қалбап болақтырады. Оның Паркинсонға, Паркинсон өретігер тибеккері оқылы бұр инфарктан үлін қалын сөп. Кейбіттіп, табақтан-табақтан баран. Олығын болағына бігі жәте кофе ихер, онына физическай активностен хамай. Оты оны черепно-мозговой еген травмаларылы мұқынаны болдады. Хөп, жәм, кәпсетті бітін тұға салғық бұд, бігі бүгінде кәпсеттер темі бұд әдер, әдер науқа әйгетігерден. Бұ саға сенен әдер үшін әдері саңа арыйларын тұғынан жә білсі әбет. Ол күрдің Максим Кирович Амосов атынан Қотығылу үйлінге Федеральный университет естественный науқа институтын научно-технологическа лабораторитын научны үлгеті Сақаяны Данилованы. Өтеу күнінен Сақаяна. Өтеу күнінен? Де, Сақаяна, бұ ән бігі қаде материалын ағылдықты. Аға, кәрі аңғар, оны бұ мастығынаға тұттылар тәрелілер ағылдықтың. Аға, бағылысты бастан бәйін тұсқынан білгенлер, қанды құлғысқан түрікті әққи. Мен болғаны сұнтар ұлғыттан түрікті әқпін. Түйгәк Наука үлелеуін білген хифуға. Қандық түгі бітер біккені, идеғаны? Химическа линия қаяуытым, идеменен болла химик бүн. Химик бүн. Аға. Жәм, науқаға қайдаған келдегіне қолы бұра бұ?
Сегодня 12 декабря 2020 года. В Якутске сейчас на данный момент официальная температура воздуха составляет минус 47 градусов. Мы вынесли два пыльника на мороз, выдержали их полчаса. Сейчас будем испытывать их. Это китайский разлетелся от удара. А вот этот пыльник был разработан в лаборатории. Наш пыльник выдержал этот. В лаборатории учебно-научно-технологической технологии полимерных нанокомпозитов при Северо-Восточном федеральном университете. Эти корена хардовы, хайдахта курдук, таз дойдут танкит бит пыльник, где? Тарили, он на сахасирингене. А та бу видео была на Дьяконов Афанасий Алексеевич, научный улегете, в его лаборатории в Тыре. Он на бу ухем был он бем левин касин. Ухем был он была на умника кытыпыт, он на умника кайбыпыт. Ху была на бу тимель ден подложка была, тимель. Мантом была на резина, вихан это была бы бем материалом, сверхвысокомолекулярный полиэтилен ден, ворсады полиэтилен. Волла металлом волла на тургенник аджанар. Тумнига, тасиен тустяне аджанар. Она волла на тасиен тюхере волла на резинам вол хайлывыт кюхим волла бяте рынлар кюй. Она форматын хайир тетеретенлера. Она там бу сывым пыден. И то, тытан когда хатна волла она. Хамтарига дергуду волла. Она где? Олим песок, бадара один хыстылок волла. Бу массынага Рецептор гейн тут галакка хэп, он навели загрузочные емкости, он навели костулар бата, он навели на то техникала другенек адженар, он харыстыр курдук имеем на касты слой да материалы ора. Бу, кахас сылгытый бу маннык материалы ора ору бу экспериментный гейн? Бу хыл бытты икис, кэлэ хылгы уже икис лбып болар, умник кахай кэйэн мыт, он навели манна ола уже заявка хориен белем. Ага, короче, для битин тиреев полухтахтар буманник тирели хакасты кахеп. Хакасты кахеп, ага, маник тире. Полухко дуту кахеп, ди. Ага. Хеп, антон бу. Бу воллан алмаза на маркетте бит гюлели витем е. Бу воллан пыльник для самослала перлини ден болар. Ага. Улхама самослалар голлан кутталар ден. Алмаза на бары. Антон, бу воллан на тох уплотнительный пожарных шлангов тилер, бу баганы шлангы тыныга улар тоң алар,
Он шланга, мы на холбулера была хата гостевая, он улара не так салер. Он там бывал на пыльник минус один градус, когда лень хеп. Чавала на чуди сигара, шланга, чуди сигара хеп. Вот так салер там куду. Бери мне тут так делал. Хо, бывал была хана чуди курить тахтер, чинчен курить тахтер. Он на бахарное отделение берет тахтер. Ага. Бу манна холбура бу бидди терили уретиги, чинчиги, тёрки мы элари. Мастан теоретин куду хайывыт, куду вуд, хайда оңырокка хэвиджен. Антон болла опыттара манны оңыровыт. Касты материал оңыровыт, онны составтыры, ингредиенды. Оны болла ана уларата-уларата туын, характеристика туларата. Лаборатория. Он атон эгей лаборатория гад бу химия тугу битердаганди салатын битерген. Ага, тәһәл бак сылайы студион битерери, выпускник, ага, үлеген мәсәтен хәндәк булагыды. Ага. Бу бугылга валланна бионик келер хылга, бионикке валла бюджетне мәсәте бар булар. А биһитен бии әдилендә битер бит огылар. А научный лаборатория үлеләре ди водоканал. Ятек, сес, и не кудук, эвете хроктор болла, вахтовый метод на бараллар. Эдердер один, тюргенник баран, или лихана, один хайлдер. Он на тухана лаборатория халында. На лаборатория халында, ага. Наука национальная брайга, нехнен биоуниверситет, был из лаборатории халында. Ол эвете был полимерный композит для севера, один аттак. Бухана лаборатория, вот, пусхэн на хамете лаборатория, куда лихтахтер. Вот обсуждаем, бу кайс катунда не требует полака, санга материаллары оңору биги университет под наукатын бир жүрүн кескиле кайс ката болар. Бар бу кайс кахудагат бах учонай эдедер даганы халабурди. Бу атактар турбут учонай эдедер даган улалингер. Онотон билрим бу сахаяна кыттылах эдер учонай эдер коллективтара бир республика вот госпремия тун буттара. Ларионо катунан 500 чалах премия буттара. Онотан ата сахаяна ана тунда не требует полака кинесе. Эмин наука национальная брайеган хинэн итыллар аспиранлар га бу Российский фонд фундаментальных исследований брайеган кайбыда. Холобор бу конкурс бу сүрін сэла саруга ден университетка юрнер аспиран, холобор береме тегер, бу бучу кандидатская диссертация тэн хуруен, тэмюктэн, холобор көміскэн ехтэх, онна тэн наука кандидатын атын лыхтэхтэн. Холобор олен мен холобор хакаянаны ме де мисырэх пэттэн нақтана бу, наука егэтэгер үдүкөдүлөк көрдөрүлөк деп эле жиргиптен онотон бу агыяк кеминен холобор аспирантурам бүтөрөнгөн кандидат үдүкөтүлөгөн кемин холобор исерек бүтөрөнгөн мен ондан дагы ситер кеп багарам. Ага, да сахаяна ситерлери багарам. Көрөтчүлөр бек дийит бүттөр. Бүгүнү каннат улганлары каннык маркалак масынага бассары септи бериги. Бу автогруппаны кытта үлелен хагалан эребит. Автогруппа болгон элбек запчасть атылырлы кой машиналарга. Он на бастан была на бли массовой только испытание куда он рождает. Ким багала была на автогруппа, киренги была на хакаста кенеп. Ханы па машина бастенеп легко его на бе. У меня бухан, размером бухан бе только машина каяхтен только на. Хеп. Тебе лиген кунду курачилер бит кылгас токто булга ул кениттен көрсөк бит. Эге үйрәккан Аллахта харытын декөрөгүт, бүгүн бихикепсетер тема бут эдердер наука эге тигер. Мин келер ылжыты Максим Кирович Амосов атынан Кутугулу Риңи Федеральный университет математика онын информатика институтун доцена ычат лабораториятын салаячыта Сергей Степанов Малста. Сергей, дарабо. Дарабо. Ага. Де, Сергей, бен тускунан билигиннер, канды кулустан төрүттөкни, оны деп акаангыттан доцен. Мен мен қаңаластам түрлі тақпын. Расулада сколатым бітер бітем. Оқаттан тұққа математика, онына информатика институты көріверіне кейдамды. Онына онтон. Тон үлілен қағылабды. Науқаға қайдақ келен қалды? А, науқаға ол институтын кепсеніне. Өз курс көріверіне әрі тақпына задачалайын тұққа олимпиадағайын кіттірадым. Оны кураторым билигиндере жибите ким Москваттан Петр Николаевич чен профессор келе хаджарыта аны кенини кытта билсиз бит аны кене тон эңер бита науканнан хаджарыта анын жибите онна аспирант кыз барыта Мария Васильевна ол кенега бул уолу көддөр кайта хабибитин инден кенега кураторствага бербите ол антан хагалымыта
Сергей Джабилигин наукага чинче жертеман, ага, олтухна карачтыр деплигнер яка. Тон мен математическое моделирование нан жертана бун, эти тох вычислительная математика владе. Ол онон ирбет тонгмутун хайдах манык тох зданиялар, енте тутулар, еген хайда жайалларын, еген хотту бут, онна тоха прогноз сегін берек бетін хап болады. Оны қолы бірақ айдық ол прогнозды ұғыты кәтен көрі ұғыты. Ол оны бізге тоқ сол математика мұндық обычна сербет тұтуттан көрі бұты. Мұндық арас ғұрымыт арас ойдақ болар болады. Оны бұл тоң ғытар. Ол оны бұл мұнда тұталылар. Бігі дейді барда сывайыға ең туралар дейді. Ол ең бұл сывайылары тұталылар ең. Ол олар қайдақ бұл сербетін ирелелер дұғықты ендені проверкілі бұд. Онына прогноз берек бұдіне бұл қастақ, ұлаған әтәстақ дейді тұғық құтын сөбі егінден. Онына маны қайдақ тұн көміс ол сербет ирбетінден қайдақ көміс көк бұдін хөп егінден мүлі. Тонгару қөпейін, үлі қаддарат ұғынына хабан зашиталы қөпейінден. Ағын соттан бері атке. Ондан жабу сақабыт тәсірігер жокусқай қораққада, қолабыру бі жокусқай қораққай күйіз үйіз төлбеді. Бұ маңына жа сір қамсыды, ғоқты, үтінде қайдағай. Әлбаққай тұту барда де. Ол онына келдер атын тұғынан тұппыттара Тұн ұлыққан байын насып көппіттірі де, кумақ. Ол кумаққа наға ити бар бат жән сұтта апыт, но со временем хим бір тұн жайын хөп тұғайдақан бұл тұқпыт гараж тұрар бұл айды мұнна. Ол гараж хим бір мұндық тұқтақ итийіні бері тұрар жән сұтта апыт. Оны бұл сұтта аңы тұтта әлбек ұрап не неген бұл ағы? Тұн ити тұқпыдақ ба, обычнай сколыға өрінер математика бұдақ. Әне әлбақ система ұрамнені құрылар, тоқ постановка задача мағылар. Бұл тоқ бұтын бары сұложынай ғұрылмыт білі строениятын ең бартын білі әқті әқпет. Тоқ жайарын білі салғымыт деген олар еңдер бұл ол өнеген бартын ұттамыт қай ебіт көрібіт. Хәп, бағалысы кейден олар студия бұдығар. Күнді көрәчілер біт ұттан білген беребет әмен салғанан баран әр ұлқұрдық Елена Нестерова Россия науқаларын академиятын, Сибидеға салатын, Сақа Сиринағы научный кейін лабораториятын, научный үләхеті науқаны күтті олығын қайдық сетімін әбетін тұғынан, онын әкені білген мамандары өретер жауыл тұғынан материалы көрі. Екатерина Нестерова жокусқай қораққы түрі әбіті. Сағы сүрбе бейхі. Жокусқай қорақтағы националы гимназиятын сетігіл әқтің бітірбіті. 2017 сұллаққа Новосибирскайдағы Сибидағы Патрибетеске кооперация университетін бакалавриат үрісідетін бағыла бұта. 2019 сұллаққа Максим Киревич Амосов атынын Хотуғылу Илінгі Федеральный университет география кафедратын прикладной геоматика үретін бағылан күл дипломынан бітірбіті. Оны дәңі Францияға Марсель Коракқа Экс-Марсель университет магистратураны бітірбіті. Білігін Россия науқаларын академиятын Сибирдағы салатын Павел Иванович Мельников атынын Ирбет Таңуверден институтығар аспирантураға өріне сылджар. Сахар Республикатын ұтчат бұрғытыстыватын чилейіне, Ирбет Таңуверхтәчілер түмсіу чилейіне. Россия науқаларын академиятын Сибирдағы салатын Саха Сиринағы научны кенен бұлыргі ұяға Мамынт Өскен Аларын Аспыт ұсылы белырын лабораторетігір научны үлхетінен үләлер. Осколаға өріне ғылчанары география ұрауғын ұлыстаптыретім, нары конференцияларға үкіттіретім. Осколаға өріне ғылчанары статья тағары ретібіт, олимпиадаға күттіретім, географияға. Онна ұры құрыққаттан науқанан олықпын сібәстем ден бұланнан алжығытым. Ғынан тәріппіттерім ану әбілі әдетілер. Олығын юрис юрағын әме юрінін бітен баран, ол кеннетін географияға юрін бітен.
Антон мама наректа того себя стемитем ген. Мельников атынан тоң сериюретер институтогар аспирантурага кирбиппер. Кыннык теманы таларбын толкойдан ахачыбытым. Онна мен ханавар маманнары юретерге. Мен битер бүтюрагы магистратурага ГИС, ГИНАН сибастах. ГИС ол ата геоинформационная система. Ол боллагана хомоюну анализтыр. Пространственные данные, дары визуализация урка себя стан юретер система. Он наволлага на сери дистанционное зондирование на юретер. Холобор космический спутник дары беге лантен нивет сирулар йитен. Рус урех улар йитен геоморфологическое улар йиларен бертен себя стан юретевит. Он юрах пинен, эсэ юрами пинен, блин лабораторияга жарыктанар жарыгым картаң робот. Ол карталарга мама могун, могун, канна болбуттарын, кайдах болбуттарын, оңорон картаға, картаң орон көрдөрөбөт. Онна кайдах кантан костаға буттарын, кайдах болбуттарын, каннах условияларга маман тунгоган хыппытын, оно барытын холбан улахан базан урагут. Бихе комуяр данный дарбыт, холобор кахан канна болбуттарын, канна костомуттарын, тафономия данный дары хомуян, инникиге бихе сөпкө канна маман тунгоган булохпытын хыбын этихпытын сөп. Мен хана бар, бихе билеген лабораторияга үлелир, онна жарыктанар жылабыт наукага, эра болбакка, онна республикабытыгар тухалаах боло ден эренебин. Бүкүрдүк де биге эдер үчөн айдар бит арас кайыскага үлөлү камсыз сылжалдарда студияга мен саңа жылжытып билген арыякпен багарабын Бүкүрдүк инженерно-технический институт промышленной на гражданской туту кафедратын преподавателе Тимур Назаров. Тимур багалыста. Өтө күнүнөн Тимур. Өтө күнүнө. Ага, багалыста баягын билгендер. Преподаватель бүн инженерно-технический институтка, онна заочная аспирантура Веренове, Московской государственной строительная университетка, железобетонные кафедры, кафедры этого. Для наука когда кельдины? Бьем конференции ларгей, некоторые студенческой, он там как-то со временем он кельдин их будет. Для у нас чинчер улен тухнан берегинлер, это железные бетоны. Где делал тухна? А как дрех концерт, проведан? Тох. Бьем железобетонные свайные фундаментные вертовы, то именно температурной хамсагнеры, то под была она бьеха железобетонные свайные фундаментные бы была она бедре, то ха темныга была она, то хтрен объемный котелер, то прочность улатор, он катанах полон берели. Ол была на воздействие тоха низкая температура сразу джайер, тоха би свайны фундаментер бутер. Он объему аркетчигер была на манник бу железобетонной балка то была на бета объемный качам бери. Ол железобетонный фундамент агаях миллиметр хамсагана была на то это уханник джайер, он ол бу бейте кичи хатыры мала на свайлер бу пола на тептере тут он мерилдер. Халгын он юр болла ага, манна минус алтон градус, он только пола на, ну, температура постоянно удрия тура, бу вегенги балку пола на кичи хатыры объемна, он там свайлер бу тут он тролда. Он свайлер бу тахтарына ол лағына манна растяжение болар, бұл балкалар бітер, одна дебе тоқ трещиналар өскілді. Бұл маннык
тоха условия была на железобетонная конструкция вот этой атомной кулялир. То есть прочность, она жесткость, уларьяганная тохтор напряженное состояние это от этой атом было. Он был строительлер, практика была на бумане воздействие этим качетарлер. Мы обычно бу свайные фундамента он без метра отдал, он без метра канала. Он там то бу исследование битутвер была на более точная методика он глухта именно то напряженное состояние этот вертер. Он там бу олом главного была на беге бу конструкциялары более экономичные экономбехтах. Бу он без метра этот латандерам берет. Юбеттен таха метра адылы индев күрдіп, оны боллағына дополнительная экономия тақықта. Бу 15 метра бұғыларығар боллағына каждый раз тоқ әбі свая уран берелді. Тугуды туппат, просто так тұрар. Оны бу метретін улатындар дақына боллағына ол свайлар экономия болады. Бұл свая бүтір дүйеті болады? Бу проветрен подполье обычно то бежал их километры волар, если мы на коммуникациях была, на то коммуникациях была обычно бежал и тут был. Тимур Кирин, Алорокан, студия Бутыгар. Он не сатын проектах пынген, эптенде, бу проекту гына. Он то, если тунан качей программалар ортуват, то строительная конструкция на несушеспособного деформации тен готтур. Тоха, пока ту он робот, ал несущая способность ту сваяны хайыр, ну, тоха прочность стороны определяет дыр, проектирование тут тула. Он пока тохта, уже практика тут тоха делал. Тут вот электролер, я хотел нер. Агас компания уже. Уже атылганнар тут тоха делал. Он тон бу чинчи игренен кахасыл гыны? Жюсылын тағысты. Онта бұны нәлтен етіқпін бағарым? Бұл маңынық қолабыра-бұра егілан үлілетті еді түхі кем беріллері? Онта білден тұран ғылықтан, ғырықтан онына қайыз қатыптан тұрлықтақ кеңі бұн. Онтан қолауыр наука теория тәтірінен бір бұра ек түрінен үс сылға дер, үстен бес сылға дере барын сөп. Білден тұраттан қолабыр чинчай білден тұран олеме оролон юр деп деп еге көрәчілер бет етіларгар деп етке қайын дұра болырын деп аркинсон үйретін қанына бірбек келек тек бітін сөбі дебіттір әп кергені мүлейті салы бұрыр онтың кестер еттаққына күғырар дебіттір сей аркинсон үйретігар кеге болағына бастатын тұран бәтін учасковай неврологар көрдерін сөп қанның бағарар білейін поликлиникаға бар. Он на беге сахабит Сергей центр нейродегенеративных заболеваний Денбар, это якутский научный центр комплексных медицинских проблем. Ол он на бедеркален кардиоренцию. Ага. Бу Паркинсон тохте не петер. Беге агабит Паркинсону туроролдубу диагноста уюз группалах инвалид. Билиген камсыра отой бетаран ихер дебитсеп. Жайыты бітті де тоқтан қалар, қайдық ғынан инвалидіна ғатын ғруппаға көхен сөбі әмін жайыты ептір. Ені болағына консультация ұрыққына да хөп, потому что болағына кеге әйті көхірін ерері болады, олхен әмтерін еңін олардан беребіт. Әмтерін олардан беребіт, әмтерін әбен көғіретен беребіт, онына кеге маңнық прямой эфирінен ғатан әпеп болады, не именно көрекінады. Онтон инвалидіна әйті медико-социальная экспертиза бағарар. Ана мен Алексейге еті кейдбіт. Студент медик индегетен невролог болуын бағарар болуғана, Алексей түгі сөбелі еті бәхіз курсқа өйеренер үсті жоң. Атын бастықытынан болуғана профориентацияна дәіп. То есть, кене бағар, көрен баран бағатолар ең қалады. Ол ең болуғана бігі студенческай научный кружок бұтығар жаннады, невролог ден. Оны бігі бұл өрілары, бәбет проблемалар бұтын ең уже глубже қақын көрәбет. Ол оны керен онтан сағалын нады мен сынап. Онтан жа бұл студия бұты егер ғачуге бәдер бағайы студия дациыннар, ғуятчылар болады, преподавателдер. Қайдақ маңдық бұл кандидатысқа үйкім сүкен жа маңдық кәкелелері бұл университет бұтыр әдер дациыннар бар бұл бұттар. Онтан
Билен туран қазбидді механа бараттан, қазбидді әдәртін чәйтші, қалабыр бұ науқай кетігер керерігер, кені бәйті хөбілір, интергер тематын таба бұлан ұлықтақ кеханы бұн. Ол тұғыттан те Алексей Петін күрдік кеджік тағаны қалабыр, мен қайысқамды, мені болбатақ студент, кейі студент, кемегер хүджан барынықтақ. Ол барын хүджан баран қалабыр, кеджік мен қайысқам дер боллағана, ол темаға сыстығас ұчуынайы қалайатшы бұғытынан қалабыр кепсетін, кенен төлелігін аспирантураға керен, халғы тематын кандидатскай оңырон қалабыр көміскенен сөп. Оларын қалабыр мен күру кәтебін студентларға, кей қалабыр студент кәмегер науқаннан жарықтанның дағаны қаян дайын үшінай болықтақын ден болбатақ. Тоға детақы қолабор кейі науқаннан жарықтанар кәмегер қолабор үдді ғалбақ кейі қатшысы тағайдар. Кейі ғаңыран ері үйерінер, бопроскопет үйерінағын, аналистыр қолабор үйерінағында өйін, ғанан, толқойын қолуларияр, дисциплинеленағын қолабор. Хәп олығын қолабор маннық студенттар, науқалабыт, қолабыр әдері қолар, қанық тәйгеғі үләтіндер, кенлер қолабыр күрік, әнекі көйінгі хаджалар, онатын іті науқаннан ұлбыт білі компетенциялара, олықтарын тұқары қолабыр кенлерге көмілігер, онатын күз көмі тірақ өйебіл болар. Аны бұл қолабыр қаз бейді әдері жоңына чинче хаджар үләті. Аңды үті тұхамығар тақсын бағарар болағана, кене мұқтылым білекті. Жабыманна. Корейский университет менеджер сотрудничество волонтеров видеолилер химической линии она была на ус неделе игра стажировку дубарачивают волар он на варан была на проект он работ проблема была вот проект он работ он на витаги кинерго была корпоратив полон надо было бегая бо лаборатория бар он на двух приглашенный профессор Бартихаска университет танкалядер Ялчина Финдиевтен мин кинега стажировкага биле пандемия нинеген үч жылы быганы барар этим бир айга эки айга эген олону баран кени аспиранттарын кытта кепсетен эген биле бирге үледир то булар булан де точка соприкосновения инде күндүк омуктулун били омуктулун били конечно надо то бу научный исследованияларын барт то Омукты тылында хордахана бидере билиле ахвалы. Омуклади, ага, Алексей. Омуктылыгар. Омуктылыны билер надо болады. Потому что били бегиттен даже дилер бу бебит результат научного исследования ден да. Омук журналларгар Scopus ве Pop Science ден базалар кошо такынады. Той такны би түмүк бүтүн сир барда билен ната болады. Ол аны чугайдык грамотно суру жокунда да ол аны омуктала хох хим бир хатан суру бап болган дейди. Очоны эйген цитируйдулары эл бир, то есть омук учоныдары эн тускунен билелер бу мандык сака херегер Россияга мандык учоны бары биттенде ол хин омуктылын билер. Онтон бу де диссертацияны кимиске хендем бар дейди. Бу манна же әбіхәт білі научны үйләді тақсықтақ, сырдатылдықтақ, конференцияларға кіттіқтақ. Бұл жаманы қас қардығыны ағағады? Сұптан қардығы түнін әтерәбіп болақ қолабыр әме әті науқа қайыс қадықтан тұтылықтақ қолабыр. Кемәрі сылақсын барына да күндік боларда лабораторная база университетке қоқ болағына ән қолабыр экспериментальны базағын атын тәліптаға бұл бұл болаққан ән қолабыр. Бұлға бидді ду, икеті дәуе қаяндағыны қолабыр барықынада әді өсірінен техническа оныты естественне қайысқаларға сыстыға стейханы бұн, онтан гуманитарнай қолауырмен бәм бұ гуманитарнай қайысқа бірсті бейдері болығын. Әп олен тұн бігі қолауыр материал бұд бұтын сүрінен тұл өріқтәқтіргер. Бігі материал бұд маңнаға қайрыгер бар, бігі қолауыр ұлысқа тақса бұд, бұ хастақ кейіні күтті бұ естественне жывой тынақтылық тылын қолауыр материалын қомойды бұттағаны, оларын құрыйды бұттағаны қолауыр бәйбіттен әртіпліктен қолы. Ән жінші ерілін? Мен қолауыр бәйім білеген, мені кетігінші 15 сылаққа кандидатсқа диссертациябын көміске әбітім, ол ғағаны қолауыр әті аспиранттан әме түр бәйім кеммер қолауыр мен хоғытақ әтім, сұрау көміске әмбіткі. Тоғы детаққа қолауыр бәйім бұ науқа салалтатығар үләлі хиджар кейі боларын бұғытынан аспиранттан қолауыр бұ кемегер көміскен ехтақы тен ирді оларын мұн қолауыр қаяндағыны бәйім бұ тұқпын бұра бұлабын тұқтақпын ден сұлтын сұрықтан тұқымынан мұн, оныттың бұлан оңыстамын көміскен бітім.
Оттан билигин бем тыл материалларынан, колобур бу тыннак лексика материалларынан көмөтүнөн биги нороппур историятын барам. Де күндү студиябыт ылжыттара бу биги ылыныбытын ылынаңгыт бу келеңгит кыттыбыкытыгар эхияка макталбын тердебин кыржыктаганы кихи үөрэр бу биги эдер итчаппыт наукага үлөлий камсы сылжарыгар онуту бэхигим чинчиер аяр үлүлергит тахарылак жоңго тухалак отондук булаажы олокко тухалагы жоңго тухалагы оңорор булакытчы онун эхияка сүрдүк ситихилери багарабыт. Онтон күндү көрөтчүлөр бит сарсын эйге дарубияга аналлах тахарытыгар саха кихитин сүйөгө күсүгөр күстэк үлөттөн тоңоруттан ыракан ыяхынтан ыылжар бийен саастаак кенне гормондор уларыяннар уңоктан кальций сураллар элбир эчеи да бар болор дээнилер брастар сарсыңы эйге дарубияга аналлаа биритиер ортопед травматолог мануальный терапевт брастар кепсиилерин сүбелерин истерин мен бири делеагам Татьяна Дечковская дебу бирини ыдыга. Күндү көрөтчүлөр бит жок бу курдук биги бүгүн эдер учоныйдар наукага дээн кепсетии битин оттон аңарыттан колбому поллакытына интернет системигер каянда таксыяга онно сихилий киирэңгит бирсихин он эдер ытчат каэтиэкпин багарабы науканнан тугерин тирихиргир жоңго тухалаак боло дээнгит оттон наукага киирсин үлөлэхин диэкпин багарабын онон себиде бу наука сайдарыгар, үлөлэхэ сылжарыгар оттон эхияка ситихилери багарабын ылжыттар бар. Онон же күндү көрөтчүлөр бит эрге бирини бендиниктен бээтницага дылы 12 час 15 мүнөттен сагалан бир аңарга дылы быха фирга көрүң олокпут араас эйгетин бихиги сырдатабыт онотун быха фирга болон тутатына келбит ылжыттарга ыйтыыларгытын сүбелергитин бага санааларгытын сирдиякыт жээн эренебит. Бүгүн оттон бириге бээгетер саңаны арыйбыт боллакытына интерехнер ибу поллакытына бу бихиги аяр бөлөк атыттан оттон бу бихиги ситихибит болор. Аны кыска эфирге көрсөк кадири.